Ga baw gaw, shawoi na hte maren sha anhte ndai hkalut labau hte hkringhtawng ngu na jaw ai hku re. Shaloi gaw, anhte ya hte na bat mung tsun sai hte maren, labau sha hkai ai hku n re sha, i, anhte hkringhtawng ngu gaw, makam hkringhtawng rai nga ai. Ya hte na bat mung tsun sai, makam hkringhtawng pru wa majaw i, lak lai ai makam hkringhtawng ni, i, makam masham ni pru wa majaw, labau ningnan pru wa lam rai nga ai. I, dai rai majaw gaw, labau hkai shaloi gaw, ndai hkringhtawng, makam hkringhtawng gaw grai ahkyak nga ai. Dai rai majaw, dai hte hpawn rai na anhte hkaja mat wa ga. Dai hku hkaja shaloi mi, ya hte bat mung tsun ai hte maren, anhte a hkalup hpung kaji kawa ni nan ka tawn ai, shanhte a laika, shanhte a Karai masa ni hpe hti yu nna anhte matut hkaja, dai kaw na shaw la lam re. Rai gaw, ndai daw masum gaw, dai ni 18th century ngu, tsaban 18 du sai. Ye. Dai wa sai bat lahkawng gaw, anhte 16th century, tsaban 16 kaw na England hte America kaw byin ai hpe, ye, chye dawin tsun sai, ye. Ndai gaw ahkyak ai majaw. Ndai bat mung dai 18th century hpe sha, ye, tsaban 18 ning, England hte, ye, America kaw byin ai hpe sha, akri akrai tsun mat wa na hpa majaw, ndai gaw grai ahkyak ai. Ya tsaban 19, 20 hkalup hpung ni gara de yawng wa na, i, makam masham ni kaning re wa na, ngu hpe e, tsaban 18 kaw na mu hpang wa sai i. Dai rai majaw gaw, tsaban 18 a ndai labau gaw grai ahkyak nga ai. Dai majaw ndai hpe anhte atsawm sha hkaja ga. Ya ndai kaw e, nang ni galaw da ndai outline hpe e yu ai shaloi gaw, ya anhte tsaban 17, 18 nga shaloi gaw, ya ndai dik hpe tsun ai rai nga. Tsaban 17 ngu gaw, 1600 kaw na 1700 du hkra hpe tsun ai rai nga. Ye, beginnings ngu dai gaw anhte hkalup hpung ni hpang ai lam re. Ye, dai gaw grai ahkyak ai. Ngu na tsaban 18 ngu gaw, 1700 hte 1800 lapran. Ya ndai gaw, ya dai ni na gaw ndai lam rai sai. 100 ning byin mat ai i, 100 ning laman na ndai byin mat ai. 1700 hte 1800 ning lapran kaw e byin mat wa ai hpe e tsun mat wa na re. Ndai gaw ndai hkalup hpung ni gaw ndai identity ngu grau na gaw, Karai masa identity. Ye, ndai hpe shanhte gyin shalat mat ai re. Ye, tinang kadai re, tinang hpa baw kam ai. Ye, dai gaw e, dai gaw gyin shalat taw nga aten gaw, nkau mi gaw, tinang identity ni shamat kau ni hpe dai ni anhte hkaja mat wa. Ye, hkalup hpung ni identity shamat kau ngu gaw, Karai masa mat mat ai hpe tsun ai re. Ye, hkalup hpung ni makam masham, hkalup hpung ngu na anhte jum tek taw ai makam masham ni mat mat ai hpe tsun ai. Ye, ye. Chyum mungga hta n hkan mat wa ai ten hta, hkalup hpung ni hpa baw byin mat wa ai, ngu hpe ndai kaw e hkaja mat wa na, nang gaw. Hpang na bat gaw, ndai tsaban lahkawng, ye, 1800 hte 1900 lapran. 1800 lapran gaw, mission, growth and revival nga i, ndai Great, ndai hkalup hpung ni matu gaw, ndai 1800 hte 1900 lapran gaw, manu mana law htam galu kaba sasana ni galaw rai mat ai aten re. Dai gaw dai ni anhte Wunpawng myu sha ni ndai gaw shang lawm taw nga i. Dai ni anhte hte ading tawk matut wa na gaw, ndai 1800 ning gaw rai sai. I, dai re ai majaw gaw, ndai ni hpe anhte hpraw ai rai na, anhte yu mat wa yu ga. Kai, ndai garai n tsun shi yang, langai mi, i, ndai anhte hkalup hpung hkaja shaloi, ya hting mung tsun ai shaloi anhte ndai amyu myu i, gara kaw na byin ai, anhte hkalup hpung ni mi tsun ai, ni hkalup hpung mying ni gaw gara kaw na, i, pru wa ai, i, hkalup hpung ngu ai hpe e, anhte gaw sung sung rai na, anhte nang gaw hkaja taw nga ga ai, i, nang gaw hkalup hpung ngu gara kaw na mying lu ai, i, hkalup hpung ngu ai dai mying hpe anhte ni wa gara hku hkap la a ta? I, ndai mung grai ahkyak nga i. Dai ni anhte tsun sai hte maren, hkalup hpung ngu gaw, htaw England mung na, Church of England hpe gram lajang mayu ai Puritanism kaw na hpung ngu na hku le i. Makam masham hkringhtawng chyawm gaw anhte htaw Chyum laika kaw na la sha rai nga i, dai gaw anhte grai lang tsun sai. Anhte hpung ngu de wa na matu, anhte kaji kawa ni gaw dai Puritanism kaw na yu wa, i, dai gaw asan sha re, 16th century kaw na, i, yeah, 16th century ngu ai, i, 17th century, 17th century, 17 kaw na yu wa, dai gaw asan sha re sai, i. Shaloi gaw, nkau mi gaw, hkalup hpung ni hpe Anabaptist kaw na re nga tsun ai, i, Anabaptist. Nang gaw, Anabaptist ngu gaw mi tsun sai hte maren, makam hkrinhtawng gaw bung ga ai, nkau mi bung ga ai, i. Rai timung, ading tawk, anhte kaji kawa ni dai kaw na, dai hpung kaw na re ngu na anhte gaw n lu tsun ai, i. Dai majaw hkalup hpung ni gaw tinang hpe Anabaptist ngu hpe n hkap la ai. Anabaptist ngu hpa majaw n hkap la. Anabaptist ngu gaw hpa baw rai, kalang bai hkalup hkam ai ngu rai nga, rebaptize, dai gaw anhte chye ye. Hkalup hpung ni hpa majaw n ra ai, ye, dai rai nga. Kalang bai hkalup hkam ai ngu hpe hpa majaw n ra ai ngu gaw, hkalup hpung ni gaw ya hkam ai she jaw ai ngu majaw re, ye. Ya, anhte hkam la ai, hkalup hkam ai lam chyu sha, the only, the new true baptism. Dai majaw, kalang bai ngu wa n ra hku rai nga, anhte gaw the true baptism hpe hkam ai ni re. Dai majaw, anhte gaw Ana, shawng gaw Ana, kalang bai rebaptize galaw ni anhte n re. Ye. Anhte gaw hkalup hpung ni she re. Dai majaw, anhte hkum anhte gaw ndai 17 ni kaw Baptist churches ngu na shamying hpang wa, Baptist ngu gaw anhte hpe garai, anhte shamying la n re. O, manang ni shamying ya re. I. Anhte gaw law malawng gaw hpunau ni, brethren ngu na lang ma ai da, shawng daw de. Ngu de hpang Baptist churches i, ndai hkalup hkam da ai nawku hpung ni ngu na de hku lang ma ai da. Anhte hpe Baptist ngu shamying ai. Wa, tinang hte n bung ai ni shamying ai majaw, nnan e gaw anhte n kam lang ai, i. Rai timung, na rai 1700 jan, ndai 1800 hkan na 19 kaw na gaw, anhte ni gaw Baptist ngu ai hkalup hpung ngu hpe gaw, manu mana lang mat wa hpe mu lu ai. Hpa majaw, grai n kam na lang ai n re i, ndai gaw, anhte asan sha chye na da nga ai. Anhte hkalup hpung ni n ra ai gaw, Anabaptist ngu hpe n ra ai. Hpa majaw, anhte hkalup kalang bai hkam ai n re. Moi hkam ai gaw hkalup hkam ai nan n re i, ya hkam ai she jaw ai. Dai hku ngang ngang tsap ai. Dai anhte hpe Baptist ngu shanhte shaga hpang wa ai. 1640 ning kaw na shaga hpang wa. Okay, dai anhte n lang ai. Dai hpang daw de anhte gaw ndai hpe, i, asan sha hkap la hpang wa, ye, hpa majaw, ye, kaning n chye di na hkap la n re, ye, kaning n chye di na anhte hkap la n re, jaw ai, oh, Chyum laika gaw Baptist nga rawng ai, ye, ye, hkalup hkam ai, dip lup na hkam ai, ngu hpe anhte hkap la n re majaw, oh, dai gaw, Chyum masa hku yu dat ai hte mung jaw dik rai nga ai, dai majaw anhte ndai hpe hkap la ai. Dai rai majaw ndai, laika ka sara nkau mi gaw, ndai Oxford daksu kaw na shapraw ai laika ka sara langai mi gaw hti yu shaloi gaw, ndai hkalup hpung ngu ai a ndai laklai ai langai yu dat ai shaloi gaw, hkalup hpung masha ni wa da, nang gaw nambat 3 ye, tinang hkum tinang hkalup hpung re ngu na sharawng shara yin la ma ai, willingness to call oneself a Baptist. Ya, grai n kam na ndai hpe gun taw n rai ga ai anhte i. Anhte gaw hkalup hpung ni grai nan ndai lu lu la la hte i, hkalup hpung, I am a Baptist. Ai, hkalup hpung re. Dai majaw, 19 hkan na ndai, ya na ndai Marshall University nga ndai kaw nga, ndai, ya na ndai daksu president wa pyi gaw, mungkan ting hkalup hpung rai pyi kaja nga i. Shi gaw shala hte hpawn i, mani hpa shachyoi hte hpawn nna shi tsun ai rai nga. Tsun yu gaw, tinang kadai re, tinang hkap la ngu hpe wa, manu mana myit masin kaw na nan anhte ni gaw hkalup hkam, hkalup hpung ngu nna anhte gaw hkam la ni rai ga ai, ngu hpe anhte asan sha chye ra na re, grai n kam nna, i, gun taw ni n re ai. Myit masin kaw na nan jaw dik re ai, Chyum laika kaw na nan anhte gaw ndai gaw jaw ai ngu hpe anhte gaw hkap la re ngu hpe ma anhte gaw asan sha chye na tawn da ga. Grai rai gaw matut na re. Ya ndai. hpe yu dat ai shaloi gaw, ya mi tsun ai ndai i, ya dai ni gaw ndai 1700 hte 1800 lapran na lam hpe anhte chyi mi yu mat wa yu ga. Kai ya gaw, loi mi gin chyum dat yu ga i, gin chyum ai da ngu gaw, ndai shawng na lecture lahkawng hpe anhte gin chyum dat ai shaloi gaw, i, bai matut dat ai shaloi gaw, dai ni hkalup hpung ni kaw ahkyak ai, ndai turning point ngu nga, ahkyak dik i, hkalup hpung ngu identity, tinang a ru di, ru npawt, maka, ru di maka kumla, hpa baw re ngu hpe shabyin dat ai dik ni wa ndai. 1609 ning kaw gaw, dai ni anhte John Smith ni i, Believer Church ngu gaw, nawku hpung ngu gaw, teng sha kamsham ai ni chyu sha i, Yesu hpe hkap la ni chyu sha, hkalup hkam ai ni chyu sha, i, dai ten chyawm gaw lup ai hpe n rai n tsun shi i, jaw na mi rai rai, kamsham ai wa i, kamsham ai ni chyu sha hpawng de nawku hpung re ngu hpe shanhte mu hpang wa re. Dai ngu dai ma, 1612 kaw gaw hkalup hpung ni gaw mi tsun ai. Dai hku mu hpang tinang a myit masin ahkyak ai zawn, ndai kata kaw na anhte a myit hpe e up hkang ai gaw Karai Kasang chyu sha re, dai majaw shinggan kaw na kadai n lu kup ai, ya ting na bat asan sha tsun sai i, grau na gaw asuya wa anhte hpe n mai tsun ai. Free conscience. Thomas Helwys, sat katut hkra rai na, hkawhkam wa hpe tsun ai i. 1641 ning gaw, immersion, 1641 kaw na gaw, anhte gaw, ya dai ni anhte hkam taw zawn, lup nna hkam ai lam hpe anhte galaw hpang wa sai. Kai ya, dai ni gaw, ndai npu na lahkawng hpe tsun na re. The turn to corporate Christianity, 707. Ndai gaw Saban, kaning ngu na i, 18 de du masai la. Ya ndai gaw, ya na hku ginwang ni pru wa sai, anhte America gaw i. Ndai shada da, hkalup hpung ni shada da, bungli jawm galaw ai, ndai ginwang ni, ginjaw ni, byin pru wa sa na, 1707 ning gaw. Dai kaw na 1792 kaw gaw, htaw, English mungdan kaw na hpang ai, hpa baw hpang wa ai, mission ngu ai. Ndai sasana galaw ai hpe e, shanhte e galaw hpang wa sa na. Sasana galaw hpe e galaw hpang wa sa na. Rai gaw, dai ni gaw ndai lahkawng hpe anhte loi yu mat wa ga. Grai. Rai gaw, anhte hkalup hpung ngu shaloi ndai labau ni hkai shaloi gaw, galoi mung anhte ndai mungdan lahkawng hpe e i, ya ting na bat mung galoi mung tsun taw nga. Hkalup hpung ni matu gaw England mungdan ahkyak ai, America mungdan ahkyak ai, dai lahkawng hpe galoi mung rau sha jawm yu ra, matut mahkai taw i. Rai gaw shawng nan, England mung kaw na mabyin hpe yu mat yu ga i, Saban 18 England. Rai gaw, England kaw gaw, 1689 kaw, ndai Act of Toleration ngu ai ndai, kaning ngu na i, shanhte toleration ngu gaw, ndai asuya kaw na nan ndai wang lu wang lang i, mu ai gaw, Church of England hpe sha shanhte gaw nawku mai nga tsun timung, kai kai ya gaw yawng hpe e anhte chye na ya na, wang lu wang lang nawku mu i, dai hku tsun ai hku rai nga, ya ndai England kaw mung anhte chye hte maren, Catholic hkawhkam yu dat, lung dat yu, Protestant ni lung dat yu, rai na shanhte grai gasat hkat ai rai nga, ya ndai ten kaw gaw ndai King James the Second i shi kasha gaw Protestant rai nga, Catholic n re, shi kasha Mary hpe e hkungran la wa gaw Dutch, Netherlands minta rai nga William i. Dai ni du shaloi gaw, kai, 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 nanhte tinang makam masham hpe wang lu wang lang nawku taw jau mu. Ye. Dai pyi gaw only for Baptist, Presbyterian i kaga. Dai ten gaw anhte chye na tawn da ra gaw, dai Church of England hte Catholic gaw galoi mung majan byin taw re majaw gaw, England mung kaw gaw Catholic hta lai na i kaga ni yawng gaw wang lu wang lang nawku ai, mai ai. Dai jahkrat dat sai hku rai nga. Shaloi gaw hkrak ai zawn re ai i, ya dai ni, ya ndai mabyin gaw grai ahkyak ai, hpa majaw labau ndai tsun a ta nga shaloi, ndai zawn e mabyin gaw, dai ni anhte hkalup hpung a ru di maka, makam masham hkrinhtawng hpe galai shai kau shangun ai i, kaja de du shangun ai zawn, n kaja de mung du shangun mat wa ai. N kaja ngu gaw, anhte a makam masham ni hkrat sum hten mat wa, n re de du mat ai. Ye. Yu, mungdan asuya wa, lu lu lat lat, kadai hpe rai timung shanhte wa, open galaw dat sai hte gaw, hpa baw byin wa ta nga shaloi, lack of commitment ngu, anhte a ndai manu mana da ting ai makam masham ni gaw yawm mat wa, hkra nga, kawngwi, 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 kawngwi yawm mat wa, lut lut, lut lat mat wa, ye, lut lat mat wa, shaloi gaw, n hkrit ra mat ai, shaloi yawm mat wa. Bai na, amyu myu ndai karai masa ni amyu myu shang wa dai de, ya anhte labau kaw mu wa. Dai karai masa labau ni, amyu myu hpe mung, i, kadai ma control n galaw sai la, lut lut lat lat re ai majaw gaw, masha ni gaw lut lut lat lat tsun pru wa, lut lut lat lat nawku hpung ni law law pru wa, shaw hkalup hpung ni dai gaw kayau mat wa, dai de yawng mat wa. Mi na anhte makam hkrinhtawng hte e, i, shai ai de e, du mat ai mabyin hpe e, ndai gaw shabyin ya sai re. Grai, rai jang gaw, ya dai ni hkalup hpung ngu shaloi mung, lahkawng nga, mungdan lahkawng nga zawn, lahkawng nga, dai gaw anhte dum na sai. General Baptist hte Particular Baptist. General Baptist gaw, ye, asan sha chye na hkang nga yang gaw, Yesu Hkristu si hkam ai lam gaw yawng a matu re, nkau mi lata la ni a matu sha n re. Particular gaw, Yesu Hkristu gaw, nkau mi gaw jeyang hkrum na, nkau mi hpe gaw, hkye la hkrum na. Dai hkye la hkrum ai ni a matu sha Yesu si hkam ai re, nga i, ndai lahkawng. Kai nang gaw, nambat langai General Baptist. Hkalup hpung gaw General Baptist kaw na shawng hpang wa rai nga i. Shaloi gaw, dai ni, ndai England mungdan nga ai General Baptist ni tsaban 18 gaw hpa baw byin mat sata? Ya, dai Enlightenment ngu gaw, ndai 18th century, 1700 hte 800 lapran kaw gaw, ndai Europe mungdan kaw gaw, Enlightenment ngu byin ai. Well, Enlightenment ngu gaw, hprang wa ngu ga rai nga i, machye machyang ni hprang mat wa. Shinggyim masha ni hprang sai kaw na gaw, positive hte negative lahkawng yan lawm ai. Ye. Anhte mara lu ai shinggyim masha ni hprang dat sai de gaw, kaja mung grai law i, mungkan hpe akyu jaw na baw machye machyang ni mung grai law zawn, maga mi de gaw, jahten sharun na baw mung grai law. Grau na gaw anhte a ndai myit masa myit ai lam ni, grau na gaw anhte makam masham hpe, i, makam masham ngu hpe shayawm kau ya lu ai baw, i, ndai namik kumla ni hpe e shayawm kau baw, n mai byin ai nga ai baw, i, ndai myit sawn hpaji, shinggyim masha ni a bawnu kaw hpa baw ngu na i, yu dat yang, myit dat yang, n mai byin ai baw hpe gaw n hkap la ai baw, i, dai baw ni pru wa hku rai nga. Dai baw ka-up sai, anhte hpung masha ni gaw dai ni ka-up sai, machye machyang nga ni gaw dai ni ka-up sai, nawku hpung gaw dai ni ka-up sai. Dai aten hta burn out mung ba ai, nawku hpung hpe woi awn ai ni mung ba ai, lack of education, machye machyang ma shanhte daram n nga. Ye. Dai shaloi hpa baw byin wa ta? Dai General Baptist kaw na ndai sara langai mi Matthew Caffin ngu wa gaw, hpa baw sharin hpang wa ta nga sai. Yesu a lam hpe chye na shut ai. Ye. Yesu garai re ai hpe ninghkap ai. Gai ya gaw, tsun mayu gaw, sumti langai ngu ai i, anhte a masum rai ting langai Karai Kasang hpe nyet hpang wa ga re. O, Yesu gaw, ye, grai hkrak ai, Karai Kasang shangun dat ai gaw re, rai timung, Yesu gaw Karai Kasang n re, ye. Dai majaw gaw, sumti langai, Trinity ngu hpe ninghkap hpang wa sai. Dai kaw na, kawngwi, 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 General Baptist ni gaw Unitarian nawku hpung ni tai mat wa sai. Unitarian ngu hpa baw ta, Karai Kasang gaw langai sha nga ai, da ye. Ndai, langai kaw na, langai sha nga wa marai masum byin mat ai re, nga ye. Yesu mung hpan da hkrum ai wa sha re, i Karai Kasang n re. Dai wa dai ni anhte a makam hkrinhtawng hte gaw kaga ga rai mat sai i, hkalup. Dai ni ya ndai gaw ya dahkra nga. General Baptist ni gaw law malawng dai de byin mat ai. Ya nang dik hpe yu ga, 1715 kaw na, 1750 ning lapran kaw e, nawku hpung 146 nga kaw na, 65 sha byin mat wa, hkalup hpung ajet wa i. Tsun mayu gaw, tsa lam shadang 55 mat mat ai. Ngan dai gaw hkrit hpa rai nga i. Tsa lam shadang 55 hkalup hpung makam hkrinhtawng kaw ngang ngang tsap taw, 55 mye rap gara de byin mat wa, htau Unitarian de e du mat wa ai. Dai ni, hkalup hpung ni hpe e test gaw ndai rai mat sai i, dai ni anhte n kaja hkrinhtawng gaw ndai rai mat wa sai anhte a matu gaw. Anhte ni a makam masham i e hkrinhtawng hpe e n lu shangang mat ai shaloi gaw, shinggan kaw na amyu myu sharin ai hpe hkap la dat sai hte gaw, kangwi kangwi yawm mat ai hpe mu lu ai i. Ya dai ni labau hpe e anhte hpe hkaja mat wa na re. Shaloi gaw, ndai gaw trend rai nga i. Shaja magang law magang re i. Shakya magang hpa baw byin ai. Anhte makam hkrinhtawng hpe shakya magang hpa baw ta, kangwi kangwi yawm mat wa. I, na gaw labau kaw e. Ya, tsa ban 18 ning General Baptist kaw mung byin sai. Tsa ban 19 kaw mung byin ai. Tsa ban 20 kaw mung byin ai. Ndai gaw, galoi mung ndai hku byin taw nga ai. Mabyin langai mi re ai. Grai, rai timung, ndai General Baptist ni kaw e, ndai lami hkye la na wa pru ai hku rai nga, ndai gaw Dan Taylor ngu wa re, ndai wa. Ye, shaloi gaw, n hkrak ai kaw, Karai Kasang gaw marai langai ngai hpe gaw shapu dat dat re hku rai nga, ye, kaja ai, hpung woi langai ngai hpe shi shapu dat dat re ai. Ndai gaw, ndai Dan Taylor ngu wa gaw General Baptist gaw re ai. Dai ting shi gaw, shi a nawku hpung ni hpe yu na shi myit n gut ai, ye. Ndai gaw n jaw sai ngu hpe shi chye ai majaw, ndai shi a, ndai moi na shanhte hkap la taw ai makam masham hpe sha shi gaw matut na hkaw tsun mat wa. Dai ni masan maseng mungga nga i, sara kaba Hanson gaw ndai hku byan tawn na, sound doctrine. Chyum mungga hta mahta na, ya hte anhte bat tsun sai, hkalup hpung ni, 1644, 1619 kaw, shanhte a makam hkri dun laika buk ni shapraw tawn da i, dai hte maren shanhte hkan ai le i, masan maseng mungga re ai, confession. Ndai hpe anhte manat ra ai, ngu na shi gaw hkaw tsun ai. Dai majaw shi hpe n ra ai, asan sha rai nga, dai ten na General Baptist ni gaw law malawng gaw mi tsun ai, Unitarian de byin sai gaw. Rai jang gaw shi hpe n ra sai. Dai majaw gaw, kaning chye de shi mung, hpung langai hpaw ra, 1770 ning hta e, shi gaw, ndai New Connection ngu ai, hkalup hpung langai mi, General Baptist langai mi hpe shi hpaw dat sai re. Shaloi gaw, shi a makam, hpa baw rai ta, ya ndai gaw, mali, i, ndai gaw, mali mu lu ai. Yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju kumhpa gaw manu jahpu n jaw ra ai sha, yawng mayawng a matu rai nga ai. Free grace for all. Ndai gaw General Baptist rai nga i, dai gaw anhte chye sai. Free grace rai, yawng a matu rai hkap la ni matu. Okay, nambat lahkawng. Ya ndai gaw, kabu gara shiga, sasana galaw ra ai n rai sai, ndai gaw hpa baw ta nga sai, dinghkrai makam masham shaja ra ai lam. Yaw, ndai gaw ga shut nga, personal piety, dinghkrai makam masham grai ahkyak ai. Ndai gaw hkalup hpung re ai ndai gaw, tinang dinghkrai a myit masin kaw kaja nan kamsham ra, hkalup hpung ni a identity gaw dai rai nga, personal piety ngut ai hpang, evangelism, sasana galaw ra ai. Ngu nna, nambat masum, shinggyim masha ni myit hkrum na lam hta grau nna, tengman ai lam hpe mahtang grau nna manu shadan ai. Ya ndai gaw, hkalup hpung ni a ndai identity kaw ma ndai lawm ai hku rai, moi na kaji kawa ni gaw, General Baptist ni byin sai. Gade n bung timung shanhte i, myit hkrum ra ai, nga na pawng shakut ai hku rai nga. Rai timung, shanhte makam masham nan n bung ai re ai majaw, gara hkum n mai pawng ai i, bai ga mat mat re ai i. Dai re ai majaw gaw, shanhte gaw shinggyim masha ni myit hkrum na hta tengman ai mahtang gaw grau ahkyak nga ai. Tengman jang gaw, tengman ai lam hpe manat wa yang chyawm gaw, n kam manat ai ni chyawm gaw i, tinang hpe jinghku n hku wa ai. Re ni. Lum lai gaw n mai hku rai, ka-ang gaw n mai tsap ai hku rai hku nga. I, nang back suk na i, shawng de sa na i, dai hta nga hku rai, ka-ang gaw, natural gaw n mai hku rai. I, tengman ai langai mi gaw tinang tsap ra, i. Tengman langai mi gaw tsap wa sai kaw na gaw, anhte kalang lang unity n byin wa, i. Rai timung, shanhte gaw, dai hpe shanhte gaw tawt lai lu, i. Tengman ai lam gaw grau ahkyak nga ai. ngu ai hpe shanhte gaw manat na shi gaw, dai re ai majaw shi gaw ga mat ai nga, ga mat wa na, tinang a nawku hpung langai mi hpe shi gaw gawde mat wa hpe mu lu ai. Dai re ai majaw gaw, tengman ai lam gaw, myit hkrum ai lam hta gaw grau sha nga ai. Rai jang gaw, ndai gaw, ndai General Baptist ni rai sa, shanhte gaw kangwi kangwi wora myit na general ni hte e n bung mat ai sha n ga, hpang jahtum gaw, ya ndai tsaban 19 du shaloi gaw, shanhte gaw ndai English ndai particular nawku ni hte pawng mat ai, i, dai gaw ya anhte hpang na bat bai yu ga, ndai ni hte maret na bung mat ai, hpa majaw bung ai ma, Karai masa bung taw nga, masan maseng mungga ngu ai gaw, htaw particular nawku hpung ni kaw mung, i, nawku hpung ni gaw dai hpe grai magra da ai i. Nang gaw shanhte ndai Dan Taylor hte, ndai General Baptist, ndai Karai masa mi rai timung, shanhte Karai masa bung ai majaw, shanhte rau sha, dai gaw, pawng mat wa hpe anhte nang kaw mu lu ai. Dai gaw, ya gaw Particular Baptist hte bai sa wa yu ga. Mi tsun ai, General Baptist ni gaw, mi tsun ai, manu mana sumti langai Karai Kasang hpe shanhte gaw ninghkap wa sai le i. Ninghkap na shanhte gaw dai hpe e ninghkap shapraw ai lam ni law law galaw na, nang ndai mungga makam masham hta gaw manu mana ngang ngang tsap na matu gaw shi shakut dai hku re, shakut ai. Shaloi, mi tsun ai hpa, gara hkalup hpung kaw mung, ndai atsun ya gaw nga mat ai re. I, shaloi gaw, myit na ndai England mung kaw gaw, wang lu wang lang hpaw da sai majaw, General Baptist ni gaw gara de du mat ai. Trinity sumti ngai Karai Kasang, Yesu gaw Karai n re ngu de, gale mat wa, i. Dai gaw n jut shanang mat sai langai mi. Ya nang particular ni mung ndai tsawmra mi ndai hkrak ai makam masham hpe shanhte gaw shangang shakang nna nga ai zawn, nkau mi bai rai gaw, loi bai n jut shanang ai de bai du ai i. Ndai gaw John Gill zawn re ni gaw shi hpe gaw ndai hyper Calvinism ngu tsun ai. Ya ndai systematic theology hpe shawng nan shi ka, Chyum laika ting na ndai ga shaka dingsa ningnan yawng hpe shi commentary ka lu wa re, grai ram ai i. Rai timung ya ndai, shi a na ndai Karai masa langai hpa baw byin wa ta nga, hyper Calvinism nga, ya anhte makau grup yin gaw mung, kachyi kachyi byin ai i, ndai baw nga ai. Hkristu Yesu a hkye hkrang la lam gaw laksan da hkrum ai ni a matu sha re. Dai laksan, lata san da hkrum ai ni gaw, moi chyaloi nhtoi kaw nna prat tup jaw lup dinghpring ai ni re. Eternal justification. Shangai, byin shangai kaw nan dai ni gaw prat tup dinghpring na ni rai sai. N kamsham ai ni a mungkan shinggyim masha ni hpe ga garan, kabu gara shiga mungga htaw tsun sasana galaw lam hpe n-gun n jaw ai Karai masa re. Tsun mayu gaw, moi kaw na pyi, Karai Kasang san da sai nga sai kaw na gaw i, hpa baw di ra sa, i, n hkaw ra. Dai majaw, sasana n hkaw ra de du mat wa. Ngu na ya ndai hpe e bai ya na, anhte mungkan kaw byin ai nkau mi bai rai gaw, hyper Calvinism bai rai gaw, nang hpe gaw moi kaw na hkye la hkrum sai majaw gaw, mara n tawngban na sai, nga baw i ya na ni, grai nga wa ai. Ndai ni gaw hyper Calvinism rai nga. Mara mung galaw ting manghkang nga sai, na wenyi gaw hkye hkrang la hkrum sai, nga baw de i, du wa ai. Ndai gaw, ndai hyper Calvinism ngu ni mung, nang gaw, ndai zawn e byin wa ai, ngu ai, anhte a hkringhtawng n kaja ai ni mung, ndai gaw pru wa hku rai nga. Kai, dai gaw e, England mungdan kaw gaw ndai myit su wa i, ndai kaji kawa wa, Andrew Fuller ngu wa gaw grai ahkyak ai. Dai ni anhte myu wunpawng sha ni gaw sasana, i, sasana galaw hkrum ai, sasana kashu kasha ni rai nga ai, American sasana kashu kasha ni re. Shaloi gaw, dai aten hta hkalup hpung ni sasana kadai n galaw shi dai aten. I, pyi ning nye tsun ai hpa, pyi naw ninghkap taw nga i, ndai anhte makam masham lahkawng gaw. Langai mi gaw, hpa baw ta, yawng a matu re ai nga i. Yesu Hkristu si hkam ai gaw yawng a matu re ai nga. Aran gaw dai gaw yawng gara hku chye na na, dai hpe shanhte myit hpang wa sai. Yawng a matu re ai nga gaw, hka anhte n hkaw tsun yang gara hku di na ma i. Shanhte dai ni myit hpang wa hku ra, maga mi rai rai gaw, hta mi kaw na san da sai re ai majaw gaw hpa n ra sai. Ye. Sasana n galaw ra sai. Dang rang hkat taw nga aten hta, sasana gaw galaw ra ai, ngu ai hpe e, ye, tsun hpang wa ai hte, Karai masa foundation ndai grai hkyak ai, Karai masa npawt hpe e galaw dat ya gaw ndai wa re, Andrew Fuller ngu wa re. Shi a laika hpe anhte yu mat wa yu. Andrew Fuller a laika hpe hti nna, atsawm sha kyu hpyi nna, ye, sasana shawng rawt hpang ai gaw kadai, William Carey ngu wa rai nga ai. Gara de du ai, India de du ai ram rai nga ai. Kai India kaw William Carey nga aten hta, America kaw na kadai sa wa, Adoniram Judson ngu wa sa wa rai nga ai. Ndai gaw i labau ni ndai hku matut mat wa. Dai majaw ndai Andrew Fuller ngu wa gaw grai ahkyak nga ai. Shi gaw grai ram ai wa re, 16 ning gaw Hkristan tai ai, 20 ning gaw shi gaw hpung woi tai sai. Myi tsun ai hte maren, John Gill. Dai ten gaw England kaw gaw ndai myit na John Gill ngu sara kaba wa na laika gaw, yawng hpe ka-up da ya. Shi mung ka-up katut ai, rai majaw shi gaw, sasana galaw hpe shi daram myit n shang sha, sasana pyi n galaw ra ngu gaw shi lawm nga ai. Rai timung she ndai Jonathan Edward ngu ndai America kaw na yaw, na grai ahkyak sai. Na America kaw na ndai Congregationalist ndai Karai masa ninghkring wa laika mung bai wa hti hku. Shi gaw, Karai Kasang a mungga gaw yawng hpe hkaw tsun ra lu. Ye. Wa, kaja wa lata hkrum ai wa gaw, na la nna Karai Kasang hpe kamsham wa na ra ai. Anhte gaw free preaching, htawn tsun ra ai, ngu hpe shi bai dinglik yu shaloi gaw, hpang jahtum shi gaw, na Jonathan Edward ngu ai tsun ai hpe shi hkap la mat ai re. Dai rai majaw shi gaw, oh, anhte kadai kadai hpe Karai Kasang hkye la na, n hkye la na, Karai Kasang lata ai rai majaw shi chye ai. Rai timung, anhte lit gaw hpa baw ta, hkaw tsun dan ra ai. Dai sha n-ga na shinggyim masha ni a lit gaw madat nna hkap la na lit lu ai, ngu hpe shi hprang mat wa na, 1781 gaw, The Gospel Worthy of All Acceptation ngu ndai laika buk langai mi ka shapraw ai. Ndai gaw grai ahkyak ai laika buk rai nga ai. Ya ndai laika buk rai nga ai. Ye. Ndai gospel ngu kabu gara shiga laika, worthy of all acceptation ngu gaw yawng hkap la ging ai, manu dan ai lam re ngu hpe shiga shapraw dat ai. Kai shi a Karai masa hpe nang kaw manga i, anhte atsawm sha hti na, ndai gaw grai ahkyak ai hku rai nga, sasana ngu ai hpe, hkalup hpung ni sasana ngu hpe galaw shakut hpang wa na, foundation gaw ndai rai nga i, npawt gaw. Nambat langai, Karai Kasang shinggyim masha ni a matu Hkristu Yesu a marang e jaw ya sai kabu gara shiga gaw manu jahpu n jaw ra ai, yawng mayawng mai hkap la mai ai kabu gara shiga rai nga ai. Dai a san sha ri, England kaw ma n mai sa majaw tawn da dai kabu gara shiga le. Ye, America kaw sha ma ning di na n mai tawn tawn da, yawng hpe jaw tawn da ai, free re ai. Dai hpe shi, shi na point number one. Number lahkawng, ndai kabu gara shiga gaw mara lu ai shinggyim masha ni hpang de du ai. Ndai lam gaw shinggyim masha langai a makam masham hpe shaga taw nga ai nsen, the call of faith rai nga ai. Ndai gaw yawng free re, ngu na shinggyim masha ni gaw mara lu ni re majaw gaw, ndai shaga dat ai lam gaw anhte a makam masham hpe galai shai na matu, makam masham hte dawdan ra ai, shaga ai nsen re ai. Yesu Hkristu a kabu gara shiga gaw. Masum, ndai shaga ai nsen hpe kamsham ai hte hkap la na gaw, shinggyim masha yawng a lit rai nga ai, duty, n loi lu i? Shi na Karai masa gaw asan sha rai nga, shinggyim masha ni gaw tinang hkum tinang na nu hkye la mat sai wa re i? Gara hku ma n mai hkye la mat sai re majaw gaw, o, shaga nsen na jang gaw, na lit gaw hpa baw hkap la na lit sha nga ai. Ye, ning dang mung gaw mai ai, ye. Rai timung, kaja wa shinggyim masha ni hpe Karai Kasang jaw da gaw, hkap la na lit, hkap la na lit re. Nambat mali, Rai tim, anhte shinggyim masha ni atsam langai hte sha ndai lit hpe n lu galaw ai, san sha rai nga, shi na Karai masa gaw jaw ai ye. Lit gaw re ai, rai tim, anhte wa n kam hkap la taw nga i, manghkang gaw. Hpa majaw, tinang nan n lu galaw majaw rai nga, tinang a atsam hte n lu galaw majaw rai nga. Ye. Dai majaw Andrew Fuller wa hpa baw tsun ai. Dai chyoi pra ai wenyi anhte hpe n-gun atsam shaja ya yang chyu sha ndai lit hpe galaw lu nga ai. Chyoi pra wenyi bang dat sai shi dai gaw. Masum ti langai Karai Kasang hpe shi bang dat sai. Ye, anhte lit gaw re ai, anhte n lu galaw ai, chyoi pra wenyi n-gun shaja ya yang, dai lit hpe galaw lu ai. Nambat 5, Karai Kasang shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu lata la ai lam gaw, shinggyim masha ni n lawm ai Karai Kasang a magam bungli san san sha rai nga ai. Rai tim, dai lam hpe hkap la kamsham shangun ai makam chyawm gaw, Chyoi pra Wenyi e n-gun shaja ya hkrum ai anhte shinggyim masha ni a magam bungli rai nga ai. Kai ndai gaw, kai hkyak sai ye. Karai Kasang anhte hpe lata la na ngu myit ai, shi a yaw shada mahkyen ni gaw anhte hte hpa n seng ai. Anhte galaw na byin ai n re. I, anhte hpyi nna byin ai n re, i, ndai Karai Kasang a bungli san san sha re ai da. Rai timung, ndai zawn re na, Karai Kasang a kasha tai lu na matu gaw, Karai Kasang a bungli gaw nambat langai re. Rai timung, anhte mung shang lawm ra ai da. Shinggyim masha ni lit mung langai nga, dai gaw hpa baw rai, makam masham re da. Okay, Karai Kasang shiga hpe hkap la nna, kamsham dat na, ndai gaw shinggyim masha ni a bungli, anhte mung lawm malu i, ndai gaw. Bungli, Chyoi pra Wenyi n-gun shaja ya dat ai shaloi, byin wa ai dai makam masham gaw, magam bungli rai nga ai, i. Ndai gaw anhte, ndai gaw e, mu lu ai lam rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai gaw kai ahkyak ai i. Dai majaw, ndai gaw, sasana hpe galaw shangun ai ngu ndai rai nga. Free gaw re. Dai gaw free nga jang gaw, hpa baw rai? Hkaw tsun ra sai. Tinang sha n mai tawn da ai dai, lu la ai dai hpe, wa tsun hkawm ra sai. Wa tsun hkawm ai ni gaw, dai na la ai ni gaw, Andrew Fuller wa shi kam ai gaw, masha ngu gaw, hpa baw da, masha na lit gaw ndai hpe hkap la na re, hkap la ra ai lit nga. Kyu hpyi na Chyoi pra Wenyi shi hpe karum yang hkap la na ra ai. Dai makam masham gaw dai masha a lit rai sai. Ye, masha na bungli rai sai. Dai shaloi gaw Yesu hpe hkap la wa na. Dai gaw sasana galaw ai lam rai sai. Ye, hkaw tsun nna hpa baw da, Yesu hpe hkap la ai lam tai wa re. Ndai Karai masa, ye. Ndai gaw, i, hkalup hpung ni, htaw, Yesu hpe n chye ni hpang de e sasana galaw ai a, i, hpe e n-gun shaja ya, shawng nnan woi n chyan shaw ai laika gaw ndai lam rai nga ai, ndai laika buk rai nga ai. Kai, William Carey, anhte chye sai. Ndai William Carey gaw, dai ten Andrew Fuller ni hte rau rai nga ai. I, shi gaw, shi hkum shi laika sharin la wa re. I, nu mana, tinang hkum tinang laika sharin la ai. I, hpung masha langai hku na nga ai. I, shi gaw, rai na shi gaw, sasana labau ni hpe shi gaw, myit shang sha moi na ndai makam masham ni, oh, shawng daw na i, nkau hkalup hpung ni a sasana galaw ni hpe shi myit shang sha, i, ngu na Andrew Fuller wa a laika hpe shi hti ai. Dai na shi gaw laika ndai langai mi hpe e shapraw dat nu ai. I, ga baw gaw, Enquiry into the Obligation of Christians, i, to use means for the conversion of the heathens. Ya ndai gaw sasana byin wa na matu laika ni rai sai ndai gaw, i, sasana galaw wa na matu. Ya ndai gaw, hpa baw hpe shi hpa baw ndai laika gaw shi hpa baw ni ka shapraw a ta? Anhte yu yu ga. Nambat 1, Mahte laika daw kaba 28, 18 hte 20 hta Yesu Hkristu htet da ai mungga gaw, dai ni anhte ni yawng hte matut naw seng nga ai, pru sa nna hkaw tsun na matu gaw, i, anhte hte tatut naw seng nga ai. Dai lam gaw anhte hte ating tawk n seng ai sha, dai aten na kasa ni hte sha seng ai mungga rai yang, dai ni anhte galaw nga ai, hkalup hkam la ai lam mung, anhte hte ating tawk n seng ai sha, dai aten na kasa ni hte she ating tawk seng nga ai, ngu na mai tsun nga ai. Dai aten shanhte gaw, ya na ga hkyit sa ngu ga le. Dai Mahte laika 28 gaw tsun ai, pru sa nna mungkan amyu baw shagu hpe e sape shatai mu, ngu gaw, anhte hpe tsun ai ne gaw, dai, kasa ni hpe dai Yesu ading tawk tsun ai i, kasa ni matu she re gaw e. Dai rai nga, hyper Calvinism ngu gaw. Hparing, ndai William Carey na ndai myit sawn ai gaw dai rai nga. Okay, dai Yesu Hkristu tsun ai, ndai pu sa nna, sape shatai mu ngu gaw, sape ni a matu sha re nga jang, hkalup hkam ai mung sape ni a matu sha rai nga le, dai ni anhte hpa rai na galaw, dai rai nga. Hkalup hkam ai hpe pyi anhte gaw la sai, dai ni na, ya na matu ahkyak ai, ya anhte hkan nang hkan sa re ngu hpe hkap la jang gaw, dai Yesu tsun ai dai ga mung, dai ni anhte matu galaw ra lit re ai, shi dai hpe tsun hpang wa nu ai. Nambat lahkawng, shawng ningnan na nawku hpung kaw na John Wesley wa a sasana galaw ai labau du hkra, mungkan a sasana galaw ai labau hpe ka jahkrat tawn ai ndai gaw. Mungkan kaw mu ai sasana gara hku galaw wa hpe shi gaw labau ka mat wa. Ngut ai bang nambat masum, mungkan ting hta nga ai amyu mungdan ni hte seng ai jahpan ni hpe htawng madun dan ai. Shi gaw research galaw gaw, mungkan gaw grai sasana pru na nga jang, mungkan gaw masha gade nga, dai na nga. Ndai gaw mungkan gaw masha gade nga na, gade gaw Hkristan rai sai, gade gaw Hkristan n re ngu hpe, shi gaw data collection ndai gaw e galaw da re ai. Ngu na nambat mali, hkalup hpung ni galaw, ni gaw sasana galaw ai wuhpung, Missionary Society hpe hpaw ninghtan nna, nawku hpung shagu dai wuhpung hpe karum shingtau ai hte, mungkan de sasana galaw ra ai lam hpe mung n-gun jaw htawng madun dan sai. Ya ndai gaw grai ahkyak ai, sasana galaw ngu shaloi nkau mi gaw, ndai donor ni i, masha langai lahkawng e karum nna sha, shing n rai mung tinang a bungli, tinang galaw nna sha sasana galaw ai ladat lang ai re ai dai ten gaw i law n law. Rai timung shi gaw hpa baw hpe tsun hpang wa ta? Anhte gaw missionary society ngu nga ra sai. Ndai society gaw kadai ni lawm ai? Nawku hpung ni law law lawm nna, dai gaw alu ginchyum re nna, dai hte e mungkan de sasana galaw hpang wa na. Ndai gaw laklai i, sasana awng dang ai ladat rai nga, awng dang ai ladat. Ndai hku society, uhpung hpe hpaw re nna, nawku hpung shagu karum shingtau ai hte mungkan de sasana galaw na. Dai rai majaw, William Carey hpe gaw, the father of modern missionary, ngu dai rai nga, i, ndai missionary a ndai kawa, i, dai ni ndai awng dang ai ladat hku na shi galaw hpang wa lam rai nga ai. Ndai laika gaw shi dai ni ka hku rai nga. Dai ni ka hte gaw anhte hpa baw ni byin wa na, Baptist Missionary Society ngu hpe hpaw ninghtan dat sai. 1792 ning re. I, dai ni shawng ningnan na de hkalup hpung ni, mungkan de sasana galaw wa na matu, England mungdan kaw shawng nnan galaw dat ai lam rai nga ai. I, dai ni William Carey gaw, dai shaloi sha, dai shaning sha shi mungga htawn ai gaw, Esaia laika daw kaba 54, 2, 3 hpe shi hti hku rai nga, nang shanu nga ai sum hpe kaba jat u. De a sumri ni hpe galu dat nna, mailak ni hpe shangang u. Nang gaw na a lamu ga jarit ni hpe man maga shagu de maden jat lu na rai ndai. Na a amyu masha ni gaw kaga masha amyu baw ni ya madu nga ai mungdan de nhtang wa na mara ai. Ya chyawm gaw katsi katsang re ai mare hta amyu masha ni hpring wa na mara ai. Okay, maden jat na hku i, maden jat dat u i, galu dat u i, mailak ni hpe shangang u, lamu ga jarit ni hpe man maga shagu de maden jat u. Maden jat na hpe hti na shi gaw, ndai gaw sasana galaw lam rai nga ai. I dai rai nga, sasana galaw lam rai nga ai. Sumri ni hpe galu dat u, nga i. Shi gaw shanhte, dai gaw sasana galaw rai nna gaw, shanhte, dai shanhte mungdan ni, shanhte map ni hpe galaw da i, mungkan kaw na map ni hpe galaw shaloi gaw, William Carey gaw ndai sumri ning rai na, gara kaw lang da, India mungdan hpe madi da nna dai sumri hpe shi lang da. Sumri gaw India mungdan de sa na, maden jat sa na. Shi gaw dai kaw na hpang wa re. Dai ni anhte mungga kaw mung grai na ga ai le i, Karai Kasang kaw na kaba la ai lam hpe myit mada nga u. Karai Kasang a matu mung kaba la ai lam hpe galaw shakut shaja nga u. Expect great things from God, attempt great things for God. Ndai gaw William Carey na shi a grai mying kaba ai. Anhte Karai Kasang kaw na kaba la ai hpe myit mada nga ai ni anhte rai ga ai. Dai hte maren, Karai Kasang hpe mung kaja dik ai, kaba la ai hpe mahtang jaw u, galaw shakut u. Dai ni ndai hkalup, ndai sara ni hte e ndai hpung salang ni su ni, ndai ni rai nga. Dai gaw William Carey hte Andrew Fuller ngu, Andrew Fuller wa gaw amu madu tai nna hpang wa lam re. Shaloi gaw, ndai Baptist Mission Society, ye, Missionary Society ngu hpe England mungdan kaw hpaw dat ai gaw, shanhte a sasana labau gaw India kaw shawng hpang ai, ye, 1992, Ceylon, West Indies, Cameroon, Canada, China, Congo, Angola, Mizoram mungdaw, India, hpunau hkang ni nga, Bangladesh, Nepal, Brazil, 1953 ning, 1971 ning, jau dik gaw India mungdan de shanhte galaw hpang wa hpe anhte nang kaw mu lu ai. Kai ndai gaw English, ye, particular nawku hpung ni, ye, sasana galaw hpang wa re. Ndai gaw ahkyak ai. William Carey a lam jaw anhte mung grai na ga na sai i, kadu nai hku tsun ga gaw, shi sasana galaw ai, Chyum laika buk nkau mi hpe India mungdan na ga amyu 25 hte gale ya sai. India mung na ndai Bengali masha ni a matu shi gaw dictionary hpe shi galaw ya sai. Ye, dictionary hpe galaw ya sai. Dai ten hta madu wa si yang, dai madu jan hpe wan nat kaw kaw re i, India amyu masha ni a ndai htunghking ni hpe mung shi gaw jahkring kau ya lu ai. Ye, shawng ningnan na hkalup hpung hpe e shi India mung kaw gaw de ai. Ngu na ndai West Bengal mungdaw ndai Serampore mare kaw Karai masa chyum jawng hpe hpaw ninghtan da lu sai. Dai ni du hkra nga ai, Synod of Serampore ngu ai college nga ai, hpung jawng, chyum jawng ni nga ai. I, ndai gaw William Carey a sasana galaw hte shi India mungdan kaw shi galaw shakut wa lam rai nga ai. Okay. Gai, ya gaw, America mungdan de bai htawt sit wa yu ga. Galoi mung, hkalup hpung a labau hkaja shaloi gaw, English, England mungdan ngut jang gaw, hpa baw ta, America de htawt wa ra, i. Nang gaw, dai tsaban 18, 1700 hte 1800 ning lapran kaw e, hpa baw ni byin wa sa. Ya dai ni, dai aten gaw, America gaw England amyu, English hkawhkam wa up ai aten re, colony re. Rai gaw, ya dai ni anhte lai wa sai aten na sharin ai hpe myit dum na re. Ndai shaba shi nsam gaw New England Colonies ngu dai kaw e anhte shawng ningnan hkalup hpung hpe gaw de re, Roger Williams ni, dai kaw e hpang wa re. Rai gaw, tsaban 18 bai rai gaw, anhte ndai Middle Colony ngu ai, ye, achit nsam, ndai kaw na mabyin hpe tsun taw re. Middle Colony kaw na she nang npu de Southern Colony ahkyeng, dai de bai yu wa, tsaban 18 htum wa maga de gaw, ndai Southern Virginia, South Carolina, dai maga de nawku hpung ni byin wa na, i. Shi gaw tsaban 18 hpang ai gaw, gara kaw na hpang, Pennsylvania kaw na hpang ai re. Nanhte Middle Colonies, ye, Pennsylvania ngu ai mungdaw, ndai kaw byin ai. Dai ten gaw asan sha re ai, ching mat sai, ndai shaba shi nsam re New England Colonies kaw gaw Congregationalist ni manu mana up ai, tara shang nawku hpung re, ye, dai, shanhte dai hprawng mat ai, anhte chye sai, hprawng mat wa ai, nang Rhode Island de hprawng mat wa ai, gangwi gangwi gaw nang de bai hprawng mat wa, shanhte i, masha ni chyam bra mat wa. Nang gaw, ndai Middle Colony kaw bai rai jang gaw, ndai New England Colony zawn n zingri ai da, lut lut lat lat re, no state religion, ye. Ngu na religious pluralism ngu, kadai mung lut lut lat lat mai kamsham ai. Ndai Pennsylvania ndai mungdaw kaw gaw, kadai ma, kaning ngu na i, kaba dik ngu n nga ai hku rai nga, law law dai hku rau jawm nga ai hpe, ndai kaw e, asan sha mu lu. Rai gaw, ndai kaw anhte hkalup hpung ni galu kaba wa sa na, ndai myu ni kaw ahkyak ai hku rai. Ye, rai gaw, dai ni, New Boston, ye, dai ni Boston kaw shawng du wa re ai, Roger Williams ni, New York, Philadelphia, ye, Baltimore, Charleston, one, two, three, four, five. Ndai myu manga gaw grai ahkyak ai hku re. Ya ndai tsaban 18 ning gaw ahkyak ai myu lahkawng gaw nambat masum re. Philadelphia ngu ai myu kaba hte nambat manga rai nga ai South Carolina kaw na Charleston ngu ai, dai gaw grai ahkyak nga ai. Ya, gadun ai hku tsun ga nga yang, 1688 ning kaw e, Elias Keach ngu wa. Ya dai ni Benjamin Keach ngu gaw anhte naw dum na kun, England mung kaw na particular, nawku hpung a ndai kawa gaw, Benjamin Keach ngu wa i, General Baptist rai nga. Shi gaw hkalup hpung ni shawng nnan hymn mahkawn ai hpe galaw ai wa re i. Shi kasha gaw America de du wa ai, Philadelphia kaw du wa nna, Philadelphia kaw nawku hpung langai hpe hpang dat ai. Dai ngu hte hpang, 1696 ning kaw gaw ndai Charleston ngu kaw e shawng nnan na, the South de i, ndai dingda maga de, South maga de na shawng nnan na hkalup hpung hpe Charleston ngu kaw galaw wa. Okay, 1707 kaw Philadelphia kaw mi sha Elias Keach wa woi awn nna, Philadelphia Baptist Association ngu hpe hpang dat ai. Ndai gaw hpa majaw ahkyak ai i nga, shawng nnan na America kaw na ginwang rai sai. Philadelphia Baptist Association ngu ga i, masha gaw nau n law ai. Rai timung, shanhte nawku hpung shada rau jawm sasana galaw hpang wa ai, mahkri shawn ai lam hpe galaw hpang wa ai, cooperation nga i, 1707 ning gaw Philadelphia kaw hpang ai re. Dai ngu hte hpang galoi 50 ning ram re hpe gaw nang Charleston maga de, Charleston Baptist Association, dai gaw Southern maga de na shawng nnan na hkalup hpung ginjaw i, ngu ga la, ginwang rai nga, ndai hpe byin wa lam re, ngu ndai dik ni hpe anhte i, lamu ga sumla hpe yu dat ai shaloi anhte gaw, kalang ta mu lu na matu, ndai myu ni gaw grai ahkyak nga ai. Okay. Gai, ndai ni gaw anhte labau mazing sumla ni re. Ntsa kaw na gaw, mi tsun ai Philadelphia kaw e, Elias Keach wa shawng hpang dat ai nawku hpung re. Ka-ang kaw na gaw, Philadelphia Baptist Association, ye, ginwang hpe e, galaw dat ai shawng nnan na building rai nga. Dai npu na gaw, Charleston, the Southern maga de na, shawng nnan na nawku hpung First Baptist Church, i Southern Charleston, South Carolina kaw na nawku hpung a labau sumla i rai nga ai. Gai. Dai ni ndai lamu ga sumla hpe yu dat ai shaloi gaw, dai ni, tsaban 18, 1750 ning, tawat a sa i, tsaban 18 ka-ang hkup du ai ten kaw gaw, dai ni America kaw gaw, makam masham ni gaw ndai hku chyam bra taw nga ai hku rai nga. Ya ndai atsit gaw Anglican, law dik rai sai, ye. Ahtoi nsam gaw Congregational, Lutheran, Presbyterian, anhte Baptist ni gaw ndai nang, wa di rai nga, akyang hte re wa di, ye. Rai gaw ndai yu dat yu yang gaw pang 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 rai na gaw anhte grai law wa sai hku rai nga, ye. Dai gaw, na North Carolina de nga sai, South Carolina nga sai, Pennsylvania gaw law dik rai sai i, Pennsylvania gaw law dik, Virginia gaw ma pang kapang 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 rai na, anhte hkalup hpung ni nga hpang wa sai, akyang hte i. Dai re ai, yin dai wa anhte myi kaw e mu na matu, i, dai ten hkalup hpung ni dai hku chyam bra taw nga sai. Kai. Okay, Philadelphia Baptist Association. Yan dai gaw, shawng ningnan na America hkalup hpung a, ndai, ginjaw mung rai, ginwang mung rai re, shawng ningnan na uhpung i, ninghtan hpung re ga rai nga. 1707 ning kaw hpang ai. Yan dai gaw, tsaban 18 ning a America hkalup hpung a center rai sa, kai ahkyak ai ginjaw rai sa, ndai gaw. 1742 ni gaw Philadelphia Confession ngu ai ndai gaw grai ahkyak ai makam, i, makam hkridun laika hpe shanhte galaw shapraw ai. Gara kaw na la ai nga, htaw, London kaw na particular nawku hpung ni galaw shapraw tawn da, London Baptist Confession ngu hpe la rai na, shanhte dai hpe makam hkridun, makam masham, shanhte ngang ngang tsap na, i, foundation dai hpe galaw la ai, ndai gaw grai ahkyak ai re, 120 ning du hkra yawng ndai hpe jawm lang ai hpe mu lu ai. Dai ngut ai hpang shi gaw Rhode Island ngu ai ginwang kaw e shi gaw Baptist College, Hkalup Hpung ni a college hpe e shawng gawde hpang wa sai re. Ya gaw Brown University ngu ya du hkra nga ai. Shi gaw grai, grai hkrak ai dakasu re ai, top 20 kaw lawm ai, i, ndai America kaw na galoi mung kaja ai dakasu langai mi byin tai wa ai. Yang gaw Hkalup Hpung ni galaw hpang dat ai dakasu rai nga, ndai gaw. Okay. Kai, ya dai ni America a Hkalup Hpung ngu tsun ai shaloi, 118 ka-ang daw de gaw, ndai hpa ni byin wa na ta nga shaloi, ndai marai lahkawng, ndai lahkawng sasana ngu ga le, tara hkaw sara kaba ndai lahkawng gaw grai ka-up ai hku re. Ya dai ni anhte a nawku hpung ni, ndai nawku ku ai ladat ni, i, anhte a makam masham ni, i, ndai gaw anhte mu wa na re, i, shan lahkawng grai ka-up ai lam hpe mu wa na. Kai, Jonathan Edwards ngu wa gaw, ndai hpa ka i nga, anhte ni Hkristan tai nga, rai timung, ndai masha law law hpe mungga tsun ai ten hta myit malai ra ai, i, ningnan bai shangai ra ai, ngu hpe shi tsun hpang ai hku rai nga. Mungga htawn ai ngu gaw yawng hpe, i, yawng gaw madat la na, i, hkye la hkrum na zawn zawn htawn ra ai. Rai timung, dai mungga htawn ai gaw grau nna gaw, myi Karai Kasang lata da sai ni, yup taw ni hpe jahkrung la, i, shadum la lam re. Ya ndai gaw, anhte chye na tawn da na gaw, Jonathan Edwards mung mi tsun ai Calvinism i, haipa malala n jut gaw shanang ai wa gaw n re, rai timung, ndai Karai Kasang lata da ai masha ngu gaw nga gaw nga. I, dai ni hpe anhte law law hkaw tsun ai ngu gaw, dai ni yup taw ni hpe hpa da jahkrung la na. Rai timung, anhte htawn ai shaloi hpa da, masha yawng hkye la hkrum na zawn zawn nga rai na htawn ra. Shanhte gaw ndai ka-ang kaw wa tsap ai hku rai nga i. Yawng a matu gaw re, rai timung, mying gaw, o, Karai Kasang lata la ni, i, yup taw nga ni, lagawn taw nga ni hpe su la. Dai ngut ai hpang shi gaw, hpa hpe tsun ai, ndai affection, emotion sa wa sai yaw. Ya ndai shanhte hkam sha lam ni grai law wa sai. Ndai hkrap ai i, myit malai lu ra, Karai Kasang man de sit shang na, myit malai lu na akyu hpyi jaw hkrap wa ai hte, marawn jahtau wa hte re i, nawku hpung ni dai gaw byin wa hku rai nga. Ndai, na hkumhkrang myit masin, myit mang mahkra hte tsawra u ngu ai dai wa hpe wa hkrang shapraw ai re ai da, shanhte wa. Ndai wa gaw dai hku tsun hpang wa hku rai nga. Ndai lam gaw hpa da Hkalup Hpung ni hpe ndai ka-up wa na. Kai, nambat lahkawng gaw George Whitefield ngu wa, shi gaw America mung ting lam hkawm ai, gumra jawn ai, sasana mungga hkaw tsun hkawm mat wa wa re. Shi gaw mungga htawn ai shaloi galoi n hkyen ai, i, ka ma n ka da, kalang ta htawn ai, i, ngu na shi gaw kalang ta mungga htawn ngut shagu masha hpe shaga la, kai, myit malai lu ni le wa marit, nga baw i, shaga la nna, dai gaw kyu hpyi ya rai na, ndai emotion hte rai na, ndai hku hkaw tsun ai sasana hpe ndai yan gaw galaw hpang mat wa sai. Kai, ndai yan a majaw, dai ni anhte mi na nawku hpung ni, congregationalism hte anhte Hkalup Hpung ni gaw i nga taw rai nga, dai ni ga mat wa hku rai nga, ya anhte Hkalup Hpung gaw mung lahkawng byin mat na re ya. Nang gaw, ndai congregationalism mung Old Light ngu ni nga i ya. Shi gaw ndai revival ngu i ya, ndai myit na ndai sara lahkawng hpe gaw ndai revival ngu tsun ai rai nga. Dai ni, tsawra ai nu wa ni, revival ngu shaloi anhte ya makau gaw ya byin taw nga ai dai hte n mai shabung ai i, n shabung ga, ndai ya na nkau mi gaw, n jaw ai revival ni law le. Ya na gaw na revival ngu gaw moi na mabyin. Ndai gaw kaja nan shanhte hpe e myit malai lu na matu, n chye shi ni hpe Chyum laika sharin ya nna, ndai emotion hte rai na shaga la nna, kaja wa kamsham ai ni law law pru wa ai revival hpe tsun ai re i. Rai timung, ndai hpe n hkap la ni nga sai, all light ngu ni gaw, ndai hpe n hkap la mat wa, n hkap la majaw she, dai n hkap la ni gaw mi tsun ai, Unitarianism ngu mi na anhte dum na re, General Baptist ni i, ndai Karai Kasang Yesu gaw Karai n re ngu dai, yawng mat wa, dai de du mat wa dai ni gaw law manaw. Ndai New Light ngu ni gaw, ndai Congregationalist yaw, New Light ngu ni gaw revival hpe hkap la wa da, hkap la wa rai na, mungga hpe mung ndai hku myit lawm hkra i, ndai n-gun mi lu nga htawn ai baw i, hkam sha ai ten hta e tsun dan mai ai baw, shanhte a ndai nawku daw jau ladat ni ching mat wa shaloi gaw, ndai Congregationalist ni gaw revival hpe hkap la dat ai hte wa he, dai ten na ndai nawku hpung 100 ting wa hkalup hpung gale mat da, i, laklai gaw dai rai sa. Ndai myit malai lu hpe law law tsun, hkalup hkam ai lam ni hpe law law galaw rai wa jang gaw, hkalup hpung zawn san mat wa hku rai nga. Kaja na ma hkalup hpung hte gale mat wa. Dai rai majaw gaw, ndai tsa lam shadang 50 dai ten na Congregationalist nawku hpung na hkalup hpung tai mat ai, ngu ai hpe i, labau gaw anhte mu lu ai. Gai, anhte hkalup hpung ni affect hpa baw ta? Congregationalist ni mung lahkawng garan sa lu, anhte mung lahkawng garan mat sai. Ye. Ndai sara kaba ni a ndai revival a majaw, ye, lahkawng garan mat ai. Dai gaw nambat langai, Regular Baptist, ndai Regular Baptist ngu ni gaw hpa baw ta nga sai, myit na revivalism, emotion hte re ai i, dai ni hpe n hkap la. Ngu na shi gaw association, shada da, ndai sasana sara yan gaw, ginwang ma n nga la, nawku hpung ma n nga la i, dai ni gaw shanhte free hkaw tsun mat wa. Rai timung, dai Regular Baptist ni gaw dai hpe n ra, anhte gaw ginwang de hkrak nga ra, i, shada da mahkri shawn ra. Dai ten gaw Philadelphia Association nga sai majaw, ndai kata kaw sa ra, ndai kaw na masing de hkawm ra. Dai hku rai nga. Nang gaw, dai gaw, masha law law gaw lu su sahte ni law ai da, ngut ai hpang, ndai hpung sara hpung woi ni mung hpaji chye ni law ai da. Rai gaw, Separate Baptist ngu ni gaw, wora revivalism hpe hkap la ni rai nga. Hkap la majaw shanhte pru ra mat ai i, dai rai majaw Separate Baptist ngu na tsun ai lam rai nga ai. Separate Baptist ni bai rai gaw hkap la. Hkap la rai na, manu mana ndai makam masham hpe, ndai ahkyak shatai na, ndai hpa baw ngu na convulsion ngu myit malai lam hpe grai ahkyak shatai. Mungga htaw ai mung garu hpe chye nga i. Rai timung, law malawng gaw, dai kaw sa ni gaw, kachyi mi hpaw i, matsan ai ni lawm ai da, law ai da, ngu na ndai woi awn ai ni mung grai wa hpaji chye ai ni daram n lawm ai, ngu na anhte labau gaw hka ja lu ai. Kai, ni anhte yu dat ai shaloi gaw, ndai lahkawng gaw ahkyak ai i. Dai ni anhte hkalup hpung hkringhtawng lahkawng, ndai gaw America gaw byin pru wa sai. Regular Baptist ngu ni gaw confessional, i mi tsun ai, atsawm sha tinang ka da, tinang kamsham ai hpe laika hte, Chyum laika reference hte hkrak rai na makam hkridun hpe ka tawn da ai. Dai re, atsawm sha dai hpe hkan ai. Nang separate bai rai gaw, biblicist ngu gaw, anhte gaw hpang ka ra, Chyum laika rai sai. Manu mana Chyum laika hpe nang sumra mi hkap la rai na, biblicist ngu i, she lai hkra hkra re, pyi n ka ra hku i, nothing but the Bible nga rai nga. Rai gaw, dai zawn re ai ni. Ya ndai regular bai rai gaw, church discipline, sumra mi ndai, kaning ngu na i, discipline ngu gaw, sharin shaga ai lam, ndai hpung masha ni hpe atsawm sha tara hte hkan nang hkan sa na matu galaw ai. Associational ngu gaw, shada da mahkri shawn na nga ai. And the separate Baptist bai rai gaw, independent. Ndai regular Baptist bai rai gaw, order worship i, karu kachyi nga i, atsawm sha hymn pyi gaw, Shakawn Kungdawn laika kaw na ga si hpe sha lang na shanhte gaw hkawn ai. Ndai separate ni gaw chye hte maren emotion lawm wa sai majaw, tinang tinang ka shapraw ai hymn ni pru wa sai i. Educated minister, regular Baptist ni gaw hpa baw ta, hkalup hpung hpe woi awn ai ni gaw hpaji chye ai majaw, mungga hpe atsawm sha prepare galaw ai, atsawm sha hkyen na htawn ai. Nang de gaw, hpaji nau n chye ai, hpa baw ta, without notes, tinang hkam sha hpe, i, tsun ai. Ndai regular Baptist ni gaw solemn, rational ngu ai, grai si mani na myit mang sawn sumru ai lam tsaw na shanhte gaw, atsawm sha si si re ai hku rai nga. Ya nang separate pa rai gaw, zealous, tsawmra mi ndai myit rawt na, tsawmra mi garu hku rai nga, shanhte na nawku ni gaw, very noisy. Ya ndai regular Baptist ni gaw, mungga htawn na matu gaw, chyum mungga hpe chye ra ai, hpaji chye ra, degree lu ra, ngu ga rai nga. Ndai de bai rai gaw, mungga htawn ai hpa n ra, i, preaching, kadai mung mai preach ai, kadai mung mai htawn. I. Rai timung, America gaw majority, ndai majority gaw, ndai regular Baptist ni re ai, ndai separate ni gaw, a minority, i, kaji daram n law ai. Kai ya, ndai Baptist expansion ngu ga yu, 1740 de 60 na pran gaw, 40 na pran gaw, Baptist hkalup hpung nawku hpung 60 nga, member gaw 3000 jan. Ndai 1790, ndai tsaban 18 htum wa maga de gaw, member mun 6000 du mat wa, the Baptist nawku hpung ni 900 jan mat wa, tsawmra mi ndai law mat wa, tsaban 18 ning htum wa maga de gaw, hkalup hpung ni tsawmra law mat wa ai. Ya ndai gaw myit mung kalang yu sai i. Ndai hta kachyi kachyi bai jat ra na hku rai nga, kachyi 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 jat wa na anhte hkalup hpung ni dai gaw law htam wa hpe mu lu ai. Kai ya ndai hpe e anhte katun ai hku i, ya dai ni hproi rai na kalang mi yu ga la. Ndai gaw hpa baw i nga jang ndai, anhte hkalup hpung ni gaw ndai England Puritanism kaw na anhte pru wa re. Dai kaw na hpa baw ta Congregationalism re nna i, anhte rau sha jawm rai na nawku timung, n bung mat ai majaw, shanhte gaw America de htawt mat wa, Congregationalism ngu tai mat wa. Hkalup hpung ni gaw pyi Primitive Baptist ngu gaw mi na separate ni re, separate ni gaw, yen dai, dai hte bung ai, separate Baptist ni, dai ngu dai hpang Missionary Baptist ngu gaw ya anhte law malawng na ndai regular Baptist ni rai nga. Ya dai Missionary Baptist ngu gaw hpa majaw byin wa ngu gaw dai ni anhte mu na re, anhte bai matut na, bai hkaja mat na, mission galaw majaw rai nga. Dai Missionary Baptist ngu gaw anhte Northern hte Southern ngu mung bai garan ai, ndai hpe anhte yu mat wa na i. Ndai ya ndai Northern ngu ai dingdung daw de gaw Baptist General Conference lawm ai, ya American Baptist Churches in the USA nga ni lawm ai. Southern kaw chyawm ai gaw Southern Baptist Convention ngu kaba dik i, dai langai mi lawm ai. Okay, ndai gaw anhte chyi mi i, ya hproi rai na anhte hkalup hpung ni gade law a ta nga mung san ai le i, dai lam jaw Baptist kaw pyi gaw ndai gaw, ndai hku garan taw nga, separate, primitive, ndai ni gaw bung bung re ni re. Ngu dai hpang Missionary Baptist, primitive ngu ni gaw san sha rai nga, mission n galaw ni re. Mission n galaw ra, kaga de i hkaw tsun ai lam n galaw ra ai, ngu na tsun ai ni re. Rai gaw, dai ahpoi ni. Rai ting, law malawng grau na kaba mat ai gaw Missionary Baptist ni rai nga. Ndai Missionary Baptist ni gaw, nang anhte a hkrinhtawng rai sa i. Ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hkalup hpung tai wa, ndai ni hkrinhtawng rai nga ai. Okay, kai rai gaw, dai ni gaw, ndai ram tsun ai shaloi, kalang bai ginchum dat yu ga i. Dai ni yu dat ai shaloi, tsaban 18 kaw gaw, hpa baw byin wa sa ta? Anhte hkalup hpung ni, tsaban 19, 20 gara de sa wa na ngu, trajectory ngu ai, dai hpe shabyin ya i. Hkalup hpung ni gaw identity hpe galaw hpang wa sai i. Tinang kadai re, hkalup hpung ni identity ngu shaloi gaw mi tsun ai hpa, makam masham rai nga. Tinang a makam masham hkridun, ndai hpa baw re ngu hpe shangang ai aten rai nga. General Baptist ni mung shanhte hpe shangang, particular ni mung shangang. Rai timung, mi tsun sai, ndai zawn e shangang ai hpe gasat ai mabyin ni byin wa sai. Enlightenment ngu byin wa. Mi tsun ai enlightenment ngu hpe N kaja hku sha tsun ai n re, mi yet tsun sai kaw lawm ai. Enlightenment a majaw, i, kaja dik ai shinggyim masha ni hpe akyu jaw ai law law pru ai. Nna maga mi de gaw anhte makam masham hpe mi na zawn re, supernatural i, anhte ni kaja wa kam taw nga ai, myi hte chyaw gaw n mu tim kam taw nga ai ni hpe n hkap la ai ni mung byin wa. Dai gaw e, General Baptist ni gaw hpa byin ai. Gangwi, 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 shanhte sharin ai ni gaw, htaw Yesu hpe pyi hkra nyet mat wa, Yesu garai n re ngu de du mat wa na, Unitarian de e du mat wa. I dai gaw, anhte hkalup hpung ni a identity mat mat ai ga rai nga i. Anhte shangang shakang ai lam hpe n lu galaw majaw, shanhte gaw mat mat wa. Dai gaw e, General Baptist ni gaw e, bai mung pru wa i, mat mat wa nga ai zawn mung, n mat hkra shakut ai ni mung nga ai. I, Dan Taylor hte New Connection. I, dun na i, kalang ta anhte ya, kalang bai myit ai la i. Dai ni gaw shakut ai, kamsham ai masan maseng mungga ngu ai hpe shangang shakang ai. I, makam masham hkridun hta ngang ngang tsap ai, hpang sum gaw particular nawku hpung ni hte pawng mat wa. Dai gaw England mungdan gaw, rai sa i, dai gaw England mungdan gaw hpa bai byin ai. Oh, dai gaw sasana galaw na matu ni, Andrew Fuller ngu wa gaw, sasana galaw ra ai. Hpa majaw, mungkan, kabu gara shiga gaw anhte hpe free jaw da. Free jaw da ting na ra, i, na ai, na hkrum ai masha ni gaw dai hpe hkap la ra, dai gaw masha na lit ra. Rai ting, shinggyim masha ni gaw n lu galaw ai, kadai atsam jaw na. Anhte sasana galaw gaw, chyoi pra wenyi atsam galaw yang, masha ni Yesu hpe hkap la wa na ra ai. Dai gaw William Carey ngu wa bai sang wa. William Carey ngu wa hpa karum ai. Sasana galaw ra gaw chye sai, gara hku galaw na. Dai rai nga. Kai, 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 anhte society, uhpung hpaw ra, nawku hpung shagu shang lawm ra, ja gumhpraw bang ra, jawm galaw na. Na gara de sa na, shi mungkan a map hpe yawng dang ai shi. Mungkan gaw masha gade nga ngu hpe shi chye, yawng hpe shakawn kaw na na kai. Ndai kalang gaw India de sa na, India de sa hpang na, Baptist Mission Society ngu hpe England mungdan gaw, 1818 ning gaw, gawde hpang dat ai re, dai gaw England gaw. Dai gaw, bai matut nang na America de du shadaw gaw mi tsun ai hte maren, America gaw mung particular hte general ngu nga i. Dai gaw grau na gaw particular nawku hpung ni a lam hpe anhte tsun mat ai. Ahkyak dik gaw Philadelphia re. I, Pennsylvania mungdaw Philadelphia kaw e shawng ningnan na anhte a hkalup hpung ginjaw ngu mai tsun ai i, ginwang ginjaw ndai rai nga i, Philadelphia kaw galaw dat ai. Okay. Dai ngut ai bang Southern kaw ndai Charleston ngu ai, South Carolina kaw i, ndai 1752 kaw byin wa. Dai gaw, nawku hpung kaw na shi gaw ginwang hku na byin wa. Dai gaw, anhte hkalup hpung ni ndai hku law hpang wa sai. Dai gaw, ya nang kaw mung, ndai hkalup hpung kaw na, ndai, anhte lahkawng bai byin wa, hkrinhtawng gaw. Ndai revival hpe hkap la, emotion hpe hkap la ni gaw, Separate Baptist ngu tai wa ai. Rai timung, dai hpe n hkap la ai, atsawm sha tinang a makam masham hte rai na sa mat wa, bung gaw bung na re, rai timung, anhte a worship style ni, anhte mahkawn hkawn ai ni, anhte galaw ai lam ni, nawku htawn tsun ai lam ni, mungga htawn tsun ai lai ladat ni gaw shanhte hte n bung ai i, dai ni gaw Regular Baptist ngu, ndai ni gaw majority re. Okay, dai kaw na she, ya dai ni ya ndai gaw yu dat ai shaloi gaw, hkalup hpung ni gaw primitive, sasana n kam galaw ni primitive, Separate Baptist ngu mung, shanhte gaw sasana daram n galaw ai, mi na revival, emotion de du mat wa ai, rai timung Missionary Baptist ngu gaw Northern, Southern ngu ai hpe ya hpang e bai gale mat ai, galai mat ai, mi ga mat ai. Dai kaw na she sasana bai sa mat wa. Okay, dai majaw gaw, kadu nai hku bai tsun ga nga gaw, hkalup sasana galaw taw nga ai ten hta, Adoniram Judson ngu wa gaw, nawku, Chyum jawng du wa, Chyum jawng du wa na, anhte yawng chye sai shi labau gaw, sasana galaw na da ting na, sanghpaw Jawn wa shaloi Chyum laika hti na, hkalup hkam la, hkalup hpung ngu gaw jaw ai hpe hkam la na, hkalup William Carey a manang, Doctor Ward, i, Ward ngu ai, hkalup hpung sara wa kaw, hkalup hkam la na, gara de du mat ai, Myen mung de du mat ai. Shan, dai gaw, Adoniram Judson hte rau sa gaw, ndai Lutherize ngu wa, Lutherize ngu wa gaw, India mung du da, yu da na, England kaw pyi gaw, hkalup hpung ndai ginjaw ngu nga taw sai, sasana galaw ai ginjaw, Baptist Mission Society ngu nga taw sai. Shi gaw kalang ta wa na, Philadelphia hkalup hpung ginjaw ni kaw, dai kaw tsun shaga, dai kaw nawku hpung ni yawng hpe ginchum nna, shi gaw hpa baw galaw dat ai. Hkalup hpung shawng ningnan na America na hkalup hpung dai hpe galaw dat ai lam re. Ye. Dai gaw, anhte, ndai gaw, sumla yu ga nga jang gaw, nang gaw, ndai gaw, 1814 ning. Ye, ndai gaw, Lutherize ngu wa htaw Adoniram Judson hpe karum na matu, nawku hpung ni yawng hpe ginchum dat ai. Ye, grai galu ai re, shawng ningnan na mi. The General Missionary Convention of Baptist Denomination in the United States of America for Foreign Missions. Dai ni anhte hkalup hpung ni a ginjaw, i, ginwang shawng nnan hpaw ai gaw, hpa baw a matu ta, mission, foreign mission, i, kaga amyu ni hpe mission galaw na matu, yaw shada nna galaw dat ai lam kaw na byin wa ai lam rai nga ai. Dai gaw, tsaban 19 kaw byin ai, shawng daw rai nga, tsaban 19 kaw e, 1814 kaw galaw dat ai. I, shawng ningnan na hkalup hpung ni a ginjaw, dai ten gaw Southern Baptist, Northern ngu ai n nga shi, yawng rau sha re. 1845 kaw she, i, Southern Baptist ngu ni garan mat ai lam re. Ndai hpe gaw, next, i, ya hpang jahtum kalang naw nga. Ndai gaw mahkri, shanhte mahkri shawn taw re majaw, ndai hpe gaw laksan bai galaw ra. Tsaban 19 hte 20 gaw matut ai, dai majaw gaw, hpang na bat gaw tsaban 19 hte 20 hpe shangut gaw ga, i, gaw anhte 20 du hkra nga jang gaw, anhte labau ni, tsawmra mi, hpoi rai na gaw chye sai, anhte a makam hkridun ni, hkringhtawng ni hpe mung ndai gaw anhte chye sai. Anhte gara kaw tsap nga ga, anhte KBC mung ya, sharin ai hte gaw shabung la taw nga i, anhte sharin la taw nga, oh, gara maga rai taw nga i, ndai gaw anhte bai dinglik yu na, bai shangang shakang na matu rai nga ai, i, dai majaw dai ni gaw ndai gaw, i, information ni grai law sai re majaw gaw, ndai gaw naw tawn da rai na, hpang na bat gaw jahtum, i, 19th century hte 20th century na hkalup hpung a lam hpe hkaja mat wa ga, chyeju kaba sai.